今日は実は前段に、正野敦子さん、フリージャーナリストに、この間の情報提供ということで、1回目の放出の後、東電が記者会見等々しておりますので、東電だけじゃなくて、原子力規制委員会等々も取材をしていただいていますので、それをまず前段の情報提供としたいと思います。で、近藤さんにご挨拶していただくと始まっちゃうので、まだもうちょっと粘って、巻谷さんが入ってくださることを今メールで連絡をしています。キムさん、すいません、韓国。はい、どうも、はい。恐縮ですが、この間の韓国の状況とか、もしよろしければ少し紹介をしてください。 한국의 상황 관련해서 혹시 소개해 주실 수 있을까요? 오염수 관련해서겠죠? 소리, 지금情報는 말씀 좀 크게 해주세요. 何か伝えていただくことあれば、無理でない範囲で構いません。 지금 그 양효연 국회의원님은 지금 그 국회 본회의에서 네. 오늘 좀 5분 발언이 있습니다. 그래서 가겠습니다. 예, 알겠습니다. 今、양희議員は国会で5分発言のことで、本会議に入ってますので、こちらにいませんし、今の秘書は、以前の総秘書の代わりに来て、別の秘書が来てます。韓国で私が言いますと、相変わらず毎週土曜日、ソウルで、汚染水は日本の陸上で保管、してほしいという大型規模で、集会が、デモ行進が行われてますし、でも大統領が日本側の方に立って発言したり、いろいろまた国民たちが言ってる心配のことに関して、怪しい話、会談だとか言いながら、作詞を作って、とんでもない作詞だと、内容の作詞だと思いますけれども、それを、KTX、日本の新幹線のような列車に作詞をこう配備したりしましたが、抗議があって、それは抜けましたが、とにかく、大統領と与党以外のほとんどの人は、韓国では、放出されても諦めずに、やっぱりやめてほしいということが全体な、世論と、世論と言えます。はい、ありがとうございます。では、恐縮ですが、はい、巻谷さんが入られたと。Thank you for joining our meeting, Dr. Makijani. Hello. Thank you for inviting me. I'm sorry to be late. So, let's start. では、今日の進め方ですが、基本は、日本語に、必要なものを訳させていただく。そして、質問についても、どちらでも英語でも日本語でも構いませんが、犬塚さんにお世話になって、みんなで共有できるようにしていきたいと思います。で、冒頭、近藤さんからご挨拶をお願いいたします。はい、近藤昭一でございます。今日は拡大役員会ということで、ご参加いただきましてありがとうございます。また、ドクター・マキジャニさんにもご参加いただいていることを感謝を申し上げたいというふうに思います。先般、ワシントンでもお話を聞かせていただきまして、で改めて長い歴史といいましょうか、原子力核にの背景にある長い歴史も含めていろいろとお話をいただきました。感謝申し上げたいと思います。そしてそういう中、2回目の。一回ちょっと、犬塚さんにトランスレートしていただきましょうか。はい。はい。Dr. Makijani, thank you very much for coming in today, and we are all very, very happy to being able to see you in Washington, D.C.
we are all impressed with your position of a scientific research and historical viewpoints of your position, and we are all full swing to support your activities. はい。では、近藤先生お願いします。ありがとうございます。そして、先ほど安倍事務局長からもお話ありましたように、2回目の放出が始まっているというところであります。改めてこの間1回目の放出の後の状況、課題、そしてまた改めて全体の課題と関わる課題を、また牧ジャニ先生の方からお話をいただくということで、よろしくお願いをしたいと思います。はい。では、As we all aware of, the second contaminated water dumping started. And as a result of mainly your research and your viewpoint based on the first water dumping, we would like to make awareness and try to reach some kind of actionable conclusions. Thank you. では、マキジャニさんの講演に先立って、この1回目の放出後に、そして2回目の放出を前に行われた東電などの記者会見をもとに情報提供という形で、正野敦子さんからお願いしたいと思います。犬塚さんお願いします。通訳を。So before your presentation, Dr. Makijani, we'd like to have ask Masako to present some basic facts by observing what is released by TEPCO in Japan. So will you please start, Miss Masano Atsuko, Masano? Thank you. はい。日本語、英語の方で喋っていきます。で、わからないところがありましたら、日本語で全部書いてありますので、日本語で読んでいただければ良いかなと思いますので、よろしくお願いします。はい。Hi, my name is Atsuko, a journalist. Abe-san asked me to provide some information I gathered from TEPCO's recent press conference. So I'm going to talk about how much contaminated water has been released into the ocean so far. And as you all know, the water, the first release was completed on September 11th, and the second was started yesterday, and that is not all. Here's some basic facts that TEPCO released in June 1st. This shows the first release, the volume was about 8,000 cubic meters, and it was finished on September 11th. And the regulation says the sum of the notified concentration limits must be less than 1. And according to TEPCO, measurement result of the 29 nuclides was 0.28. So they say they cleared the regulation. And the second page shows the sum of each 29 nuclides, radionuclides of the first release. This says in Japanese, 29各種です。29各種は、東電が、実施計画に基づいて、公開しているものです。So, 東電、TEPCO only released by the regulation, but by their plan, authorized by the government, it was only 29 nuclides. And this column shows nuclide, and this is a becquerel per liter, so concentration. And this is a total, the sum of the
first release. And this was simply calculated by concentration figure, which was released in June. And they multiplied by volume, about 8,000 cubic meters. So this is difficult. So I just simply put two largest volume, or the highest becquerel is like this, 炭素14, C14, C14 is like this, and iodine 129 is like this. So notified concentration limit is here, and each those figure is okay according to their regulation, but and typical dilutes them all these by seawater, about 100 times seawater before release. But this is simply if it boils down to 1 liter, the figure is tremendous. So this is what they released last Friday. And this is for the first time they released some sort of sum of each nuclides. And this is only the first release. And so they release, and later on, they finally release these sum. And the third page shows it's the TEPCO's release, total amount of tritium in the whole one Fukushima Daiichi power plant. And it shows there were 3,400 trillion becquerel tritium in March 2011. But by now, it's been 12 years, and the half-life of tritium is 12 years. So it became half, and they showed 720 becquerel, trillion becquerel. And surprisingly, they say they are sure in the tank they have 700 trillion becquerel, but the rest is missing. And I asked, what do you mean? And give me further detail, but they couldn't give me some detail. But as I recall, in around here, 2013 to 14 or 15, there were tremendous leak from the tank itself to the underground, and also straight to the ocean from the building. So I think this means those leaking, and they say missing. And some, they say there are some 80 trillion becquerel trillion is still in the building, they say. And also this shows 2011年3月以降新たなトリチウムの発生はありませんということで示してあります。TEPCO says no tritium, it has been generated since March 2011, but as we all know, contaminated water is still increasing in underground. And the fourth page is also released on last Friday. And what this says is how to think about releasing simulation. And this is the image of TEPCOs. And as you see,
this is, for example, to 2020, and this shows what is included in the tank. That's 780 trillion becquerel, and the rest is the missing part. If you see this white part and blue part, this shows this one. But as the time goes by, 2023, this year, they started ocean release, and this is the natural decay part, and tritium is, the volume of tritium is getting less and less. And according to TIPCO, they said by the end of 2051, the amount of tritium becomes zero by ocean release and natural decay. But I said, wait a minute, this image is lack of some facts. One is TIPCO does not have plan for stopping increasing contaminated water. So there's no stopping here. And another fact I indicated was there are longer life includes nuclides. For example, iodine 122, its half-life is about 60 million years. So even if tritium is no longer here, there are other nuclides remain. So certainly the total concentration ratio less than 1 has been cleared. However, the total amount is large. So here I'd like to mention 3 questions if someone could answer later on. Question 1, there are nuclides with longer half-lives than tritium. Should the only ratio of concentration be taken into consideration at the moment of release into the ocean? As question 2 is, for example, iodine 129, its half-life is about 60 million years. How should we think about the environmental impact by releasing it for 30 more years? And even if measurement result clears the concentration limit at the time of release. And third, shouldn't we emphasize more not to increase the amount of contaminated water any further? ということで、日本語で最後締めますが、確かにその、総和比未満というのはクリアしていたんですけれども、ボリュームでかけていくと総量はとても多くて、しかもトリチウムよりも長い各種があって、トリチウムが先に放出し終わります、ゼロになりますというけれども、その後にも、もっと、1570万年、半減期であるというような要素があるので、その総和比のみを考慮するということでいいのかどうか、そしてこのような半減期の長いものを、30年、40年流し続けますということでの環境影響をどう考えるべきか。で、もっとその、第一にやるべきこととして汚染水を増やさないということを優先すべきではないかということです。That's all. Thank you. ありがとうございます。では、ここまでのところで、do you have any question to Ms. Masano, please hand up. 何かご質問があったら、まず、ここまで、はい。では、Dr. Makhijani, please. Yes, this is the first time I have seen the total number for tritium, so thank you very much, Ms. Masano. I will also try to answer your questions, but if I could have your slides, I will put my email in the chat, and if you could send me your slides, I would appreciate the data very much. Thank you very much. And I will try to address your questions in my talk. Thank you. Okay. はい。後で私の質問については答えてくださるそうです。はい。そうですね。はい。はい。Another one.
どうでしょう。もし、ここまでのところ、皆さんのご質問がなければ、マクヒジャニさんのレクチャー、コメントに入らせていただきますが、いいですか？はい。では、will you please start, Dr. Makhijani? I'm going to share my screen. It's a real honor to be here, especially at an event organized by parliamentarians who want a carbon zero nuclear and 100% renewable in Japan. So this should be the goal for the whole world, and I'm very happy to be working with you. My presentation will be on the dumping into the ocean, but I will make one or two remarks at the end on this goal and little work that I have done that might be of interest. I'm going to summarize my presentation. You have the whole thing. I hope at some point you can translate into Japanese, but I'll go through quickly so we have time for discussion. And I can carry on. There's no translation, right? Is that correct? I can carry on in English? So will you please translate it, Mr. Inuzuka, shortly by a short 短い、今のところまでで一応訳してくださいますか？犬塚さん、申し訳ありませんが、今のマキシジャニさんの、最初のコメントの部分を訳してくださいますか？ Should I go on? No, please wait. No? Okay. No. 犬塚さん。ミュートです。犬塚さん。犬塚さん。ミュートになってるようですよ、犬塚さん。犬塚さん。どうしたらいいでしょう。よろしいですか？聞こえますか？はい。聞こえます。お願いします。ごめんなさい。大変失礼しました。で、出だしのマキジャニ博士のコメントですが、今回はこのテプコの第1回目、そして第2回目が始まった汚染水の海洋投棄についてのお話をしたいと思いますし、さらにもうちょっと余裕があれば、私の研究分野がもうちょっと先まで行ってますので、そのこともお話をしたいと思います。どうぞ。はい。それでは、from now on, will you please translate slide by slide, Dr. Makhijani's presentation, one slide to, will you please translate? Yes. Okay, I'll try to do that. I will give just a summary of the slide so it doesn't get to be too long, because otherwise. So basically, I'm going to talk about the scientific deficiencies in TEPCO's science and environmental impact. I'm going to talk about the problem of that this dumping plan does not comply with IAEA fundamental safety principles. I'm going to talk about Japan's position on why the dumping is justified and why that is a problem and shocking and a wrong approach to this problem. And the fact that the IAEA has ignored its own regulations is a big problem. I'm also going to talk about what should be done and what the expert panel of the Pacific Islands Forum proposed, which is to filter the water and make concrete. So that's the summary of my presentation. まず第一に、このプレゼンの、簡単なサマリーから入りたいと思いますけれども、一番申し上げたいのは、ここでIAEA、そして日本政府ともに、今まで IAEA が特に基本的に定めてきたプリンシポルといいますか、ガイドラインといいますか、これにのっとった行動にはなっていないということをまず申し上げたいと思います。それが今続いているわけなんですけれども、これについて今後どういう形で対処していったらいいのか、特にエキスパートパネルが提言をしておりました
この汚染水をフィルターにかけ、その後コンクリート固化をするという提言についてもお話をしたいと思います。So first on the science. So as you know, there are 64 radionuclides, but mostly TEPCO has measured only 9 radionuclides and sometimes measured 19. We did not see any measurements of 30 or 64 radionuclides, and this is a problem. Most of the tanks have not been sampled, and the sampling procedure is biased and does not tell us what is actually inside the tanks. So the expert panel said it is a problem that we do not know what's inside the tanks. This must be known to have a good plan and be able to assess safety. But TEPCO, Japan, and the IAEA said it's not a problem. We will see before dumping what is being discharged. まず一番初めに科学的なお話をしたいと思います。そもそも64の各種ある中、実際に調査をされた対象になったのが9つの各種、あるいは19の各種にしか過ぎません。そしてさらに悪いことには、このタンクの中の水をサンプルの調査をした、このやり方が非常に偏ったやり方であり、実際にこのタンクの中に何がどの程度で汚染されているかということについては全く科学的な根拠が示されていないということであります。So these are data that were provided to us by Japan, by TEPCO, and analyzed by my colleague Ferenc Dalnoki-Veres on the expert panel. ここでご覧に、いただいている表は、TEPCO が提供した資料にしか過ぎません。So why is it a problem that TEPCO does not know exactly what is in the tanks? In order to plan this dumping properly, if it is going to be done, we have to know what is in the tanks because that is what is going to pass through the filtration system. Will the filtration system work properly? Will it be able to handle sludges? There are sludges in many tanks. Will it be able to handle tanks that have high concentrations of radioactivity, including strontium-90? So far as we could determine on the expert panel, and in discussion with Japan, TEPCO has not tested Alps for all of these different situations adequately. And so there is a risk that the system will break down or not work. When we raise the question of what happens if the filtration doesn't work properly and the concentration is too high, sum of ratios more than 1, we were told that we could filter once, twice, 3 times. We asked how many times, and one IAEA official said it does not matter. It could be even 300 times. This is completely unacceptable as a sound scientific way to plan the ocean discharges. But we said this, but this was not accepted by Japan, IAEA, or TEPCO. まず、この海油投棄をやるにあたっては、これを実際に計画的にやらなければいけないということが最も重要だと思います。計画的にやるということは、一体何を投棄をしているのか、そしてどのような処理を行っているかということについて、科学的な見地から行わなければいけないにもかかわらず、どんなフィルターを使ったらいいのか、実際に内容はどうなっているのか、スレッジはどうなっているのか、ハイコンセントレーションがあったときにはどうしているのか、一体何回フィルターをかければいいのかという質問をエキスパートパネルがしたときに、その答えは2回でも3回でも、場合によっては300回でもやりますという答えでした。このような非科学的な回答は全く受け入れることができません。
I especially personally think that the problem of sludges, the particles in the bottom of some tanks in the early years is very important because it could clog up the filters and the system could stop working. And TEPCO did not have a proper answer to this question when I raised it. 私は個人的に最大の問題だと今感じているのが、タンクの底に停滞しているスレッジの存在であります。この存在については非常に多くの危険性を抱えており、これに対する質問をしてもTEPCOは答えようとしません。The expert panel did not think that the environmental impact assessment done by TEPCO is scientifically sound. They only looked at 3 species without reference to the actual ecosystems in the Pacific. It's just from a general reference book of the ICRP. They did not consider reproductive system impacts, and transboundary impacts were not given due attention. We gave TEPCO and Japan a scientific publication that showed damage to fish eggs of the fish was carp at 500 becquerels per liter, so lower than 1500 planned for this dumping, that there was significant damage to fish eggs, and that this should be taken into account, that an actual ecosystem assessment should be done on the reproductive systems. But TEPCO and Japan did not consider this important and did not pay attention. We, the expert panel, thought that this environmental impact statement was very deficient in many respects. For example, there's an assumption of equilibrium between the seawater and the sediments, but that is an incorrect assumption. And so we pointed out many defects in the environmental assessment, but TEPCO did not agree to make a better assessment, and the IAEA relied on this, and these are both problems that have occurred in my opinion. 次に問題としたいのは、環境に対するインパクトであります。この件について、専門家パネルが何度もTEPCOと IAEA に対して提言を行ってまいりましたが、すべて無視をされている状態の状況にあります。特に、この環境インパクトの調査と銘打って行われたのが、環境に関する3つのスピーシーしか環境を行られていないということであります。これは単に ICRP の、一般的なレポートに基づいた3つのスピーシーのように見えますし、また、海の水の特殊性ということも全く考慮されていない。そして最大の懸念は、世代間の影響ということであります。この件につきましては、魚の卵に対する影響が、今、投棄されている汚染水よりもはるかに濃度の薄いものでさえも大きなインパクトを与えているという調査結果もありますので、非常にこの点については、リプロダクティブアフェクツといいますか、そういう世代間の影響については非常に懸念を持っております。So the IAEA was asked to evaluate the TEPCO's plan according to certain principles of the IAEA documents. One of the documents is fundamental safety principles, and safety principle number 4 is justification. You have to justify that this particular activity, which is going to put radioactivity in the environment, has an overall benefit. And that is explained in another document, this General Safety Guide number 8, that the harm must be less than the benefit. So benefit must be more than the harm. And
in this particular case, the countries in the Pacific region will suffer some harm. They will receive no benefit. And so we concluded that the dumping plan is not justified because the benefit will be less than the harm. Benefit is zero, harm is more than zero. And so the IAEA justification principle is violated by this plan. そもそも IAEA が持っている最も基本的な方針、と申しますか、持っている最大の指針といいますか、これに基づいて、IAEA のナンバー4ですね、第4番目の指針のところに、justification、つまり、こういうことをやっていいのか、やっていけないのかという判断をするときの判断基準が出ています。一言で言えば、この、海洋大気に類するようなものが、特に環太平洋の海洋の環境に対して、何らかの形で、その環境を良くするもの、寄与するものであるのか、それともこれにダメージを与えるものであるのか、ダメージの方がその貢献よりも多ければ当然それをやってはいけない。ジャスティフィケーションとしてはゼロになる。という非常に大事な基本的なルールがあるにもかかわらず続けられているのが現状です。So we, expert panel, raised this question with the government of Japan and with TEPCO and with the IAEA. We said that this plan is not justified. And the government of Japan responded in writing in June that the plan is justified because they are going to basically consider the whole of the Pacific region as one society. They are not going to consider harm to every country and whether the benefit is more than the harm. And since Japan will benefit from this for decommissioning and others will not be harmed, the plan is justified. This is a problem statement in many different ways. It is contrary to the established science to say that the activity will not be harmful because the established science with the IAEA and the ICRP, the US National Academies, and many other bodies, regulatory bodies, is that even if the radiation exposure is small, there will be some harm, but the harm will be small. If it is big, then the harm will be big, but it will not be zero. So it is wrong for Japan to say that this will not be harmful to the people of any other country. It's scientifically wrong. As was asked, iodine-129 and carbon-14 have very long half-lives, so the total amount of radioactivity does matter. This is not in my slides. If you could translate that, then I want to give you an example of this problem in my own professional life in the US. So I'll stop there for you to translate it, and then I'll give this example, which is not in my slides. この専門家パネルが TEPCO、日本政府、そして IAEA に対してこのベネフィットとハームということについての質問をしたときに、日本政府から6月に文書にて回答がありました。この文書にて回答があった内容が非常に問題がありますので、ここにご紹介をしたいんですけれども、全く科学的ではないということを申し上げたいと思います。日本政府が言ったのがハーム、つまりダメージになることはゼロであると。そして、ベネフィットは日本にとってのベネフィットがあると。こういうことを文章で言ってきたわけですけれども、科学的に言えば、ハームが、つまりダメージがゼロだということはありえない。科学的には言えないということにもかかわらず、日本政府がそう言ったわけです。そしてもう一つは、やっぱりこの非常に長い半減期を持つ各種についての考慮はされていない。この件については、このスライドでは書いておりませんので、補完として今これから申し上げたいと思います。So let me give an example about the long half-life radionuclides from the United States. I was part of a
Environmental Protection Agency committee to look at the radionuclide releases of carbon-14 to the atmosphere from high-level waste disposal in Nevada. Should I stop and you can translate since it's not in my slides? I'll stop. This is very important. Thank you, Doctor. I tried to translate. 私のこのスライドには載っていないんですけれども、Environmental Protection Agency Committee というところで私が働いていた時の経験なんですが、半減期が非常に長いものの調査について、特に C14 ですね、の調査をこのアメリカのネバダ州で行った時の情報を共有させていただきたいと思います。So this committee had people from government, it had people from industry, and it had independent scientists like me. もちろん、この EPC、Environmental Protection Committee という博士が参加したこの組織には、政府も入っておりましたし、科学者も入っておりましたし、そしてまた、この産業からも人が入っておりました。We concluded that the carbon-14 release would be released to the atmosphere from the Nevada repository that was proposed at the time, that the individual doses would be extremely small, much smaller than what is proposed in the TEPCO plan, but that over thousands of years, the population dose to the whole world would be quite big because the same carbon-14 would go through the plants and the ecosystems, and future generations would be exposed again and again and again for about 50,000 years. So if it has a very long half-life, then the individual doses could be tiny, but population doses could be huge. And on that basis, we concluded that this repository may not satisfy the regulations, but there may be other places that could satisfy. So this was an official committee in which the situation was very similar. Doses were very small, but population doses were very large. So this is also likely to be the case in TEPCO, but TEPCO has not examined this question, and IAEA has also not examined this question. But it's very important what the question that was raised. この博士が、ネバダにおいて体験をしたこの EPC、Environmental Protection Committee というのが公式な委員会でありました。そしてこの公式な委員会の最終的な結論としては、このネバダの各種の排出ということはやってはならんという結論になったわけです。C14、この各種が出されるこの濃縮度ですね、非常に希薄なものでした。量としては今海洋投棄されているものよりもはるかに低濃度のものでした。しかし半減期が非常に長いため、これが、例えば草木あるいはエコシステムの中に蓄積されていく。そして、これから5万年程度ですね、この状態が続いていくということを勘案すれば、これを環境に放出してはならないという結論があったということなんです。そして、この全く同じ状況の中で、TEPCO日本政府 IAEA は、はるかに濃度の濃いものを今放出の許可を出しているわけです。So Japan's decision is undemocratic and opens the way to ecological chaos. Any country can say the Pacific Ocean is a whole society, the whole world is a society, and I have decided that nobody will be harmed and I can dump. And I alone will decide for everyone. This is a problem
position that could open the way to any country doing anything. And I think we are already harming the oceans a lot. And to respond to that question also, this decision by Japan to decide for everybody is really sets a very bad example for other countries. 今現在、海洋投棄を決断をしている日本政府のやり方というものについては、これが間違いなく環太平洋の混乱、ケオスを招くということになると考えています。環太平洋に対してこのような海洋投棄をし続けていくという一国の決断というものがどれだけ反民主的なものなのか、そしてこの決断がどれだけ問題を持っているのかということを皆さんによく理解していただきたいと思います。I will go through quickly now because I want to we should have some time for discussion. But basically, there's another fundamental safety principle where you should keep radiation exposure very low. Even if the Japanese fishing community is compensated, that will not undo the ecological damage. And there is an option to keep doses lower that has been rejected. これから Q&A に時間を取りたいので、そろそろ終わりにしたいと思いますが、例えば日本の、漁業組合が何らかの形で保証を取ったとしても、これは環太平洋の環境に資するものではない。やはり抜本的な科学的な対応というのを考えなければいけないと考えています。So, in summary, two fundamental safety principles are being violated: justification and optimization. 2つの非常に基本的なIAEA が持っている方針というのが無視されています。一つが justification、そしてもう一つが optimization であります。So the most shocking part for me is when we asked the IAEA about this, they said, we are not going to examine justification and we are not going to examine alternatives. So basically the IAEA has said, because Japan already decided to dump, we are not going to look into it. And this, I think, means the IAEA abandoned the interests of all the countries in the Pacific region and favored the government of Japan. And the IAEA also said in its report that the impact would be negligible based on a scientifically deficient assessment. So the IAEA basically now has undermined its own reputation in my lights. It has favored one government in an unscientific way and failed to uphold its own rules. So how is it going to uphold its own rules in the future if some other government violates it? This is a very big issue. 今回の非常に大きな問題点の一つが IAEA が自らの役割を放棄してしまい、そして一つの政府の肩を持っているということに尽きると思います。ジャスティフィケーション、これが一体どうやったらジャスティファイされるのかということについては、日本政府が決めたからジャスティファイなんだとでも言わんばかりの態度、オプティマイゼーション、他にどんなやり方が考えられるのかということについては全く考慮を払っていない。このような IAEA の役割を全く放棄するようなやり方、今後まさに問題が広がっていくと感じております。So, expert panel proposed an alternative. We said filter the water, use the Alps system, and then make concrete with it, like the concrete that is being made for use on site. I did the radiation calculations myself. I concluded that the radiation doses to the public from this option would be essentially zero. Ocean dumping would be avoided. But neither the IAEA nor Japan nor TEPCO considered this seriously. And I have been wondering why it was not considered seriously. Why not take a better option that has been offered? And the only answer
that I can see is, it's a question really, because if Rokasho reprocessing plant is open, the dumping from that will be hundreds of times more. And so the only reason I can think of to insist on dumping is maybe because more dumping is coming from Rokasho. So this is another problem coming in the future, bigger than what we have now. 今、専門家パネルとして、日本政府 IAEA に提案をしております。冒頭申し上げたように提案は非常に現実的なもので、まずこの汚染水をフィルターにかけること、そしてアルプスの処理を行うこと、そしてその処理を行った処理水をコンクリート固化すること。これによって環境に対する影響はゼロになると断言をいたします。こうした対案があるにもかかわらず、なぜ日本政府 IAEA はこれを受け入れないのか不思議でしょうがない。一つ考えられることとしては、もし6カ所村が再稼働し、そしてここからまた何らかの形で海洋投棄が行われるとするならば、そのインパクトは今回よりもはるかに大きいものがあるだろうと。それに備えているのかな、そう思わざるを得ないような日本政府と IAEA の対応であります。So, this is the end of my presentation. I think, it is essential to stop dumping. I don't have an easy way to recommend for you to stop dumping. I think the IAEA having ignored its own rules is a big problem, and some country that is a member of IAEA should hold the IAEA into account, but most of these countries are dumping themselves. France has huge dumping from its La Hague plant. The IAEA Director General said other countries are doing it, so this is technically justified, and they have been doing it for a long time. I don't think other countries are doing it makes it justified. I think other countries, whether it is South Korea or China or France or Britain or the United States, they should also stop. I think Japan, if it stopped, it could show the way to everybody. Expert panel has been saying this for quite a long time. I do not have a good answer for you of how to stop it, but I am happy to help. 最後に結論です。海洋投棄をやめてもらいたい。これが結論です。しかし、どうやってこれを実現できるのか、それは皆さんと一緒に考えていく、そんな内容ではないかと思っています。問題点として IAEA が何を言っているのか、他の国もやってるから日本もやってもいいじゃないかと、そんなことを言っています。確かにフランス、韓国、そしてアメリカをはじめとして、たくさんの海洋投棄をやっていることは事実であります。しかし、他の国がやってるから日本もやっていいんだという、そうした論点は全くないわけで、まさに科学に基づいて、環太平洋のこの海洋投棄をやめさせるということを考えなければいけない、そういうふうに感じております。ご清聴ありがとうございました。And the last thing I will say is I'm very happy that you are about renewable energy. I have done a lot of work on how to have energy system without nuclear and only renewable, including modeling of this energy system. And I'd be happy to send you literature and information in the future. さらに復元をするならば、この再生可能エネルギーに関しても私はある程度研究をいたしましたので、皆さんにまたその資料をお送りしたいと思います。ご清聴大変ありがとうございました。I'd be happy to answer any questions. Yeah, you're welcome. はい。では、ここで皆さんからご質問をいただこうと思います。英語でも、どちらでも日本語でも構いません。自分で日本語で話して、英語で話してもいいし、トランスレートを犬塚さんにお願いすることも可能です。どなたかご発言。はい。じゃあ、原口先生。Hi, I'm Kazuhiro Haraguchi. I'm express my profound gratitude, Dr. Makijani. Last week, second meeting with Yuki. I have a book from you, Why Japan?
I'm impressed by the book I received from you, the doctor. Thank you very much. The impact of the atomic bombing has been underestimated. Particularly, the effects of internal radiation exposure have been consistently ignored, even though those who entered Hiroshima and Nagasaki later have been affected by Kuroyama fallout and black rain. Their suffering is still not recognized. This is because the criteria for evaluating exposure set by those who dropped the atomic bombs are still being used. The same applies to the issue of the dumping program. There is no evidence that the effect of internal radiation exposure or the impact of oceanic concentration have been seriously examined. Why? I have a question. 日本語に直しますね。本当に博士からいただいた本、とても大事な本で、今、日本中に広めています。で、なぜ原爆が日本にだったのかという本でした。で、それと同じように、原爆の影響は内部被曝が軽く見られている。で、今回の、汚染水の海洋投棄も、この、内部被曝を真剣に検討した形跡が全くありませんし、今、博士がおっしゃったように、海洋濃縮を検討した形跡も全くないんですね。なぜだと思われますでしょうか？以上です。That's all. Thank you very much. It was wonderful to meet you twice and have a chance to discuss with you, including my work on the decision to bomb Hiroshima and Nagasaki and that tragedy. I think those, as I explained to you, those things are quite different. There were no radiation standards for bombing Hiroshima and Nagasaki. The object was to destroy cities. And so, the target cities. Later radiation standards have been developed for external and internal radiation. But in my opinion, the internal radiation standards are inadequate, especially for children and pregnant women. That is the main problem for human standards, and the standards for ecosystems are completely inadequate, as shown by TEPCO's environmental impact assessment. So this is the main problem with the dumping, and those issues are sort of different than the Hiroshima and Nagasaki exposures. Of course, the people who were exposed have been followed, but I think we have not learned enough lessons, and I will agree that the black rain problem has not been studied adequately. Thank you. 犬塚さん、はい、訳してください。ご質問ありがとうございました。長崎、広島の原爆投下と、そして今回の話は基本的に違うのは、原爆の時にはこの2つの都市を完全に破壊するということが目的であった。そして今回の場合は、この基準って言いますか、この核種がどれぐらいの濃度でどれだけの量が拡散されてしまうのかということの基準、これに焦点が当たっているということだと思います。今、特に強調したいのは子どもと、そして妊娠中の女性に対する影響であります。この世代間にまたがる影響というものについては、まさにこれからもっと研究が進められていかなければならないと感じております。Thank you so much. 他にご質問がありますか？ご意見、せっかくですから皆さんからいただきたいと思います。正野さん、何かありますか？はい。はい。質問というよりも、
こちらの質問に答えてくださいましてありがとうございました。Doctor, thank you for answering my question during your presentation. Thank you. That's all. You're very welcome. Very good question. 炭素14の問題は、当初測定の対象にも上っていなかったかと思います。ゼロの会をはじめ、様々な有識者あるいは市民の経済産業省へのヒアリングで炭素14も計測に入ったと私の記憶がありますので、これからも重大な影響を及ぼすものと思いますので、引き続いてウォッチしていきたいと思います。犬塚さんお願いします。C14 was not a subject for the research by the Japanese government, but I believe as a result of our activities now it's a subject. So we are going to continue this. Yeah, I would say that in the present case, C14 is important, but the amount of C14 is very small compared to the amount of tritium. So relatively speaking, tritium is very important, but also other radionuclides, strontium, cobalt, iodine 129 especially, the amounts seem to be significant, and that really a proper ecosystem assessment over a long time needs to be done. It's really Japan's responsibility to do a proper ecosystem assessment. I think to have a scientifically deficient assessment is improper, and Japan should have, the regulation authority should have insisted on a good assessment, but it has not. So this is also a failure of Japan's government and Japan's regulation authority, which is a problem for everybody. このC14 については、大変大事な内容ですので、さらに続けていっていただきたいと思いますが、これに加えてもっと大切だと思うのは、トリティニウム、そして、I129 ですか。そういったいくつかの各種が非常に環境に対するインパクトが強いもの。こうしたものに対して、環境の調査、一体どういう各種がどの程度、どこにまで広がって、どれぐらいの期間続いているのかということについて、これをしっかりと科学的な調査をする日本政府の責任があると確信をしております。では、飛鳥さん、飛鳥先生お願いします。はい、どうもありがとうございます。2つあります。確認でもあるんですけれど、先生のプレゼン資料で、放射性廃棄物、濃度が、ちょっと、プロポーショナルに、被害と、濃度が比例関係にあって、ちょっとだけの、ごく小さい濃度の上昇でも、被害があるっていう書いてあったと思うんですが、それは、トリチウムに関しては健康被害の域地がないということを、という理解でよろしいんでしょうかっていうのが一つと、あともう一つは、これも、もう皆さん知っていることなのかもしれませんけれど、IAEA のそのレポートを書いた人たちは、その研究者たちはどういう人なのか、もし、例えばかなりその道の専門家だとか、非常に信頼できる人だとか、そういうなんていうんですかね、非常に問題ない人だとか、問題ある人だとか、そこら辺、もし、そういう人を誰がどういうふうに選んだかとか、そうですね、選考基準なり、プロセスなり、その人の力量等に関して、もし、なんか、情報があれば教えていただければと思います。Mr. Asuka has two questions. Number one is related to Dr. Makijani's presentation slide, which is when you are talking about tritium standard, is there any standard
for the environmental impact or health impact related to this tritium, how do I say, standards, I said. スタンダードって言うとスレッシュホールドだと行き過ぎ Threshold, I'm sorry. Yeah, threshold, yes. Is there any threshold for this tritium? And number two, second question is who wrote the IAEA report? Is there any information you have? Is it written by the professionals or scholars or politicians or what? Do you have any information? So there are thresholds for tritium, and there are different ones. The one that TEPCO is using is 1,500 becquerels per liter, but that is not a drinking water threshold. Different countries have different thresholds, so it's not a uniform standard globally. In the United States, the drinking water threshold is 540, 20,000, just a minute. 540 becquerels per liter, I think. Just let me quickly do a calculation. 740, sorry. In the United States, the drinking water threshold is 740 becquerels per liter. I think, and I have published articles saying this is too high. I think the threshold should be 15 becquerels per liter, not 740. So 100 times less than TEPCO's threshold. For reference, in the ocean, in the Pacific Ocean, the amount of tritium concentration from natural sources and from atmospheric testing is 0.1 becquerels per liter, 1/10 of a becquerel per liter, approximately. So TEPCO's threshold for discharge is 15,000 times bigger than the natural concentration in seawater. 敷地という話をいたしますと、まず東電、TEPCOの出している敷地は1500ベクレルパーリッター、リッターあたりの1500ベクレルということを言っています。これはまさに国によって違うわけですけれども、例えばアメリカの場合ですと、リッターあたり740ベクレル。そして、これが飲料水に対する敷地となっております。しかし、自然の中のこの敷地といいますか、自然の中では、リッターあたり 0.1 というのが一つの基準といいますか、残量になっておりますので、いかにこれに対して高い敷地を基準として設けられているのかということがわかると思います。So tritium is a radionuclide whose dangers have been underestimated. That's why I wrote a book about it, exploring tritium dangers, which I presented to you last week. My book is being translated into Japanese, and I have written a Japanese a message, a forward for Japanese readers for that book. I hope it will be out soon. As for who wrote the report, there was a task force headed by Mr. Caruso. So I presume the IAEA staff and the task force headed by Mr. Caruso wrote the report, and that Director General Grossi reviewed the report, and he himself went to Japan and South Korea and other countries, Fiji, I think, and New Zealand, to promote the report, or Solomon Islands, I don't remember. But anyway, Director General Grossi himself took responsibility for the report, and there was a task force. I think there was an advisory panel, but I don't think there was uniform agreement among the advisory panel that it was a proper report. IAEA のレポートを誰が書いたかという質問については、なんて言いましょうか、構造的と言いますか、カルーソさんがリーダーシップを取ったタスクフォースが書いたわけで、
これに対してはグロッシ代表もこれを完全に認めて、各国に行ってですね、このレポートについての説明やら、プロモーションやらを行っていたという事実があります。ですので、この件については、何て言いますか、構造的な話ではないかと思います。そしてもう一点については、やっぱり、今回私が皆さんに差し上げることができた、トリティニウムの危険性についてという本があります。この本ですね。この本は、日本語訳もやりましたので、皆さんのお手元にそろそろ届くんではないかと思っております。ぜひご参考までにお読みいただければ幸いです。はい。ありがとうございます。では、確認いいですか。はい、どうぞ。You mentioned that your proposal for the threshold is 15. So could you let me know what kind of academic paper you are referring to? Well, I wrote a testimony for the New Mexico Water Commission, and we also produced a whole report on the dangers of different radionuclides for children and women and pregnant women in 2006, and I will put those links in the chat for you. Okay, so you're saying 15 is quite, you are very sure that the 15 would be kind of... There's no safe level. So as I said, in radiation, every little bit hurts. 15 is less, for drinking water, is less than the normal natural in rivers and lakes for because of natural tritium. It will be very difficult to maintain 15 in drinking water. But it's a level at which you can expect damage to be minimal, but not zero. Okay. Once we have introduced radiation into the environment from human sources, we are harming people, so the harm will never be zero. And the idea is how to maintain the functioning of society where we are. And that's why I also support your goal of having a renewable energy system without carbon and without nuclear. So these are all ways to minimize the problem in the future, but we have a pretty significant problem now. Okay, and about task force, are there any expert on human health in a member of the task? Do you know that? I have not examined the qualifications of members of the task force. Thank you. はい。今の話ちょっと通訳って言いますか、いたしますと、飛鳥さんの方から、博士がおっしゃっていた、テプコの1500ベクレルリッターあたりの1500というのが、本当であれば15ベクレルにすべきだという話があったんですけども、これは科学的な何かの根拠があって言ってるんですかという質問でした。これに対して博士の方は、いや、実は自分がこれはニューメキシコのコミッションで働いた経験があり、そこの結論として出したのが15ベクレル、リッターあたりの15ベクレルであったという答えなんですけれども、しかしこれだから安全といった話は全くなくてですね、長い間を見ていけば、これが全く安全だという敷地を設けること自体が非常に難しいと。だからこそ、再生可能なエネルギーの方向性に私が賛成しているというお話でした。あと、バンさんお願いいたします。どうも、プレゼンありがとうございました。この問題が起きてから、トリチウムのことについて随分勉強して、オーガニックバンディントトリチウムっていうのが、体の中に入って、その長い生物学的半減期、あるいはその DNA と結合して影響を与えるというようなことを知りました。今日のプレゼンの中でカーボン14が非常に重要な各種に、量的に放出量も多くて重要な各種になるという話でした。それで質問ですが、そのカーボン14の私たちの体の中での振る舞い、そういったことについて、少し
お話をいただけないかと思いました。あるいは読むべき論文というか、こんな論文読んだらいいよというのがあれば紹介してほしいというのが私の質問です。はい。犬塚さんお願いします。Could you please explain about C14's internal exposure effects? How should I make some research on this issue? Do you have any books or reports you recommend? I don't know of any report on C14 alone. But generally, I would say the C14 impacts are similar to tritium, except C14 has a very long half-life. Yes. So per gram, it is much less radioactive than tritium, but then it lasts for very long. So it cycles through ecosystems for much longer. The kind of radiation in tritium and C14 are similar. They're both beta radiation of relatively low energy. Tritium has much lower energy than carbon-14. Neither of them have gamma radiation, so they're very similar. Also, hydrogen and carbon, of course, become part of our DNA, and so they can damage the DNA when they disintegrate. The one big difference, I think, where tritium is more dangerous, I think, is because tritium enters the body mainly as water, radioactive water, and we are mostly water. It gets into every cell, and it ionizes the water in the cells. And so the specific mechanisms of tritium are entering every cell and damaging potentially the energy system of the body. And that's why I focused on tritium. But in general, you could say that carbon-14 is like tritium. It is harmful only when it is, almost only when it is inside. And that's also why the two radionuclides that cannot be removed, if you put it in concrete, basically the radiation dose to the public will be reduced to zero. Of course, in the long term, when the concrete disintegrates, then, there's no zero risk. After creating nuclear risk, there will not be zero risk. We have only to try to minimize the damage. 今、残念ながら C14 に関するだけのリサーチ調査というのは私の知る限り、ないように、思っております。ただ一つ言えるのは C14 とトリティニウムは非常に似た関係にあるということです。C14 はもちろん炭素 C、そして、トリティニウムは水素 H、両方とも人間の DNA を構成している部分であります。特にトリティニウムについて私が問題としているのは、人間の体の中に水として入ってくるという部分があって、非常にこれは危険性が高いと感じております。原口先生、どうぞもう一回。はい。Thank you again. As the doctor mentioned, I also have doubts about the way TEPCO collected samples. Why are they only sampling from the 3 groups of tanks? What criteria were used to select those tanks? And what period of contaminated water do those tanks contain? How are the samples collected? Wouldn't it be impossible to collect samples from area close to the surge? I cannot imagine that. Could you answer it? Thank you. Yeah, I can't answer all your questions because we did not discuss all these questions with TEPCO, but we did discuss sampling issues with TEPCO quite a lot, and also with the IAEA. Okay, thank you. The main thing they are doing is for each group of 10 tanks,
They have only one 30-liter sample, and they always take it just before the tanks will be full. So they will never get a representative sample of what is in the tanks. And so they don't really know what is in the tanks. When we said it's important to know what is in the tanks, TEPCO said, we don't need to know what's in the tanks now. We will verify before dumping. And the IAEA also said the same thing. So from my point of view, one of the big problems here is that neither the IAEA nor the government of Japan nor TEPCO have had adequate respect for good science. This, and including sampling. This is a very big problem. Thank you. すいません。自分のを訳するのは忘れました。博士がおっしゃるように、東電のサンプルの仕方、なぜ3つのタンクなのか、そしてどんな基準で選んだのか、まあ、64各種が入ってるからとか言ってますけども、そしていつ頃の汚染水を溜めてるタンクなのか、そしてそれはどのように採取したものなのか、サージに近いところは採取で放射線量が高くて、そもそも採取できないんじゃないか。これに答えをお持ちですかと聞きました。答え、すいません。犬塚さん、お願いいたします。まあ、基本的に、一つのタンクから30リッターのサンプルしか取っていない。そして、この件を追及されると、いや、我々はこの海洋投棄をする前に、もう一回これは調査するんだというような答えしか返ってきません。まあ、そういう話なんですけれども、まあ、TEPCOと日本政府と IAEA のこの専門家パネルに対する発言の内容は、とてもじゃないけど、内容のある答えはしてないということに尽きるかと思います。はい。そのあたりは、実は今日は東電や経産省にも、参加をお願いいたしましたが、彼らは今、いろいろな、例えば PIF の専門家の皆さんとも会議をしている最中なので、それと違うトラックでは話ができないということで、今日、招くことができませんでしたが、引き続いてまたゼロの会でヒアリングをして分かった情報をお伝えをしたいと思います。We actually, for this Zoom meeting, we invited Toden and the government of Japan, but they declined. We are continue to try to involve them in this kind of meeting. はい。では、ここで最後に近藤先生からコメントいただいて、さっき質問の手が上がっていましたが、最後でお願いします。ドクター・マキジャニ、ありがとうございました。まあ、改めて様々な課題を出ている。また、いくつかですね、何ですか、深掘りをして、議論をしていただきました。ありがとうございます。じゃあもう最後まで。それで、まあ、私もちょっと手を挙げたんですけども、まあ、最後は下ろしていたのは、その間、他の方からも質問があったということでありまして、手を下ろしましたけども、まあ、マキジャニ先生からもお話がありましたように、まあ、非常にそのタンクの選び方、またタンクの中の調査といいましょうか、データがですね、実はいろいろときちっと公開されていないということなんだと思います。そういう意味で、今日またいろいろとお話をいただいたことも踏まえてですね、今後ゼロの会としても、さらに追求していきたいと、こういうふうに思っておりますので、また、今日は本当にフランスからご参加いただいて、また、先般私も犬塚さん、原口さんと、安倍さんとご一緒させていただきましたけれども、今日は犬塚さんにはサンフランシスコからご参加いただいているということで、まあ、なかなかこの、時差がある中で大変でしたけれども、また、こういう時差の中でお願いすることになると思いますけれども、本当に重大な課題なのでよろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。はい。
Thank you very much, Dr. Makijani. We really, truly appreciate your contribution for this meeting. And I wanted to ask the question of how the TEPCO and Japanese government chose the tanks and how do they decide not to disclose the way of making a research on this. Why they have to hide these things, but we don't have the answer yet. We are going to continue as Association of Zero, and we ask your contribution in the future as well. Thank you very much, Doctor. You're very welcome. Of course, these are questions that I cannot answer. It is for the government of Japan to answer these questions. But I will put a link to my study on 100% renewable electricity in Maryland in the chat. It was finished in 2016, and we had an hour-by-hour model. We used solar radiation data for the state. We used offshore wind data for the state from the National Renewable Energy Laboratory. And I think actually my guess would be that the situation for Japan would be similar because you have offshore wind resources that are plentiful to my knowledge, and also solar in distributed solar in combination should work quite well. But of course, I have not studied the Japanese situation in regard to renewable energy, except offshore a little bit. But I will put the link to my Maryland study in the chat just now. Thank you. こちらこそ貴重な機会ありがとうございました。私の2016年に行った、米国メリーランド州での 100% 再生可能エネルギーの社会を描いたというレポートがございます。これリンクを後でお送りしますので、ぜひご覧になっていただきたいと思います。日本の環境、特に海洋風力発電等々のですね、可能性を考えると、このレポートはお役に立つのではないかと考えています。では、thank you for all the participants of this meeting and especially from the France, Dr. Makhijani, and from San Francisco, Mr. Inuzuka. Thank you for all. We've finished. Thank you. Bye. Next time. Thank you. Thank you so much. Thank you, Representative Abe. Thank you. Great opportunity.ありがとうございました。Thank you very much. Thank you.